Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba timoroan hotu atu simu realidade ne'ebé akontese iha pasadu, hodi prepara jerasaun foun ba futuru ne'ebé di'ak liu. Xefe Governu hato'o asuntu ne'e iha ámbitu diskusaun ba proposta Orsamentu Jerál Estadu 2025, faze espesialidade ba instituisaun Sentru Nasionál Chega, tersa-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Deputadu sira husi bankada opozisaun preokupa ho rekonsiliasaun, tanba rekonsiliasaun ne'e hanesan loke fali problema pasadu liga ho relatóriu husi Chega. Maibé, Primeiru-Ministru husu ba povu tomak atu simu problema ne'ebé maka akontese ona iha pasadu. Agora tempu ba timoroan hotu fó liman ba malu hodi moris iha pás nia laran. Mós divide malu, em vez de eduka jovens sira para prepara an ba servisu, mai mak sira-nia mak nune'e de'it. Ne'ebé, ha'u husu deskulpa, ha'u intervein iha ne'e tanba buat ne'e la'ós ha'u mak lori mai, maibé buat ne'e ezije duni ita hotu tau netik hanoin ba. Para. José dos Santos. Oho. Oho. Oho tanba de'it la kumu liman ne'e, ha'u hakarak kumu an. Mas halo ke komunismu. Ne'e duni ha'u husu ba ita-boot sira hotu atu hanoin didi'ak ba. Ita la hatudu liman ba malu. Buat ne'e mós ne'e mak ita fó sai para povu tomak rona. Katuas-ferik sira besik mate rona. Agora jovens barak tebes la hatene tan sira-nia istória oinsá. Maibé atu bele husik katak ita haree de'it, ida ne'e mak sala, ne'e mak sala, ita tenke mós haree ba ho onestidade, ho klareza, ho klareza. Deputadu sira husi bankada opozisaun konsidera rezultadu rekonsiliasaun entre Timor-Leste ho Indonézia durante ne'e la'o di'ak. Maibé sira kestiona agora ne'e kona-ba promove rekonsiliasaun entre ema ho ema, polítika ba rekonsiliasaun la'o hela, maibé rekonsiliasaun husi ema ba ema mak seidauk iha fatin atu vítima sira hatudu prontidaun hodi simu fali timoroan sira iha Indonézia. No antes ne'e, Prezidente José Ramos Horta hala'o viajen ba NTT, Indonézia, hodi konvida pro-autonomista Eurico Guterres hodi mai partisipa komemorasaun loron restaurasaun independénsia ba tinan 49, ne'ebé monu iha loron 28 fulan Novembru, ne'ebé tinan ne'e sei realiza iha RAEOA. Reportajen Bela Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.